Эсэдэг лютек яа болгонадык табылай истечилебит онна көрөчүлөр бит эр когун түймек радио гонна телевидениега ага сепире сагаланар бүгүн мусустар сүрбек кис күнө бенидиенник сылгыны ити бу сахабыт норвотун бир үгес болбут жарыга былыр былыргаттан сылгыны ити онна билигин даганы бу биги тыбыт кайсылатын бир сүрүн салаты болар сахабыт сырга сылгыны ити туунан бетин санааларын республике Тетен Хайя студент Ютюля, Хулехете, экономический билим кандидат. Сахаса Сыр, Уник Кисангрила, Дикусей Ветен депутат. Василий Степанович Винокуров, Филестер. Бегига Хагас Тилипендер, Хагас Эфи Тилипендер, Отутик Кинул Нул Алтон Алтон, Отутик Кинул Бир Алтон Алтон, WhatsApp номер Агас Тосюс Алтон Тют, Тосюс Юрбагас, Аухан Агас, Уан Агас, WhatsApp Нан Сурюнг, Тилипендер, Риен Ритинг. Итак, я был. Василий Степанович, итак, я. Бихака студия бутигар все недели на радио келенген бу сылгыны ити туна кепсисил жудин бүгүн де эки стүгүлүн бу тиме бетин алгы ситерен сайынаран делингетен кепсетиях тахпит сылгыны итиге акцияны киллери туунан бүгүн эн саналыргын үлестен де бу тугуй акция ден тугуй бе истечил бите керечил бите акцияны мобста туунан баарын бериңдер мен Ахшир тогунан элбектик казаттык казаттык бол бакка басап нөгө кепси хататында антын үскү эйдерек кинет үксүгө бу куялдар бу байт бапруун алеген эгеттем көтгөн мен бу таксаммын ахшир тогунан кепси хаттын баадамын тегеде антын сүтте устугун эхет ахшир бапруун бахары канат бастатын тон пайтын атына ген ахшир бакатчы Кем катчылак, акшиялак. Кем катчыта хок, ол акшията хок. Оттан пайын ген болуына, бәле колкостағын сағана күрдік, семмен қанныгара кехе, қанныгара кехені күрттіған, тұғынанара күрттіған, ұнағынан күрттіған, табанан күрттіған, сүйхінан күрттіған, масынатын көлігетінен күрттіған, оны пайын аттан. Онан аңдойды бүтінгіте бұл сайдыйтын тұғыма, бакатчы баплы. Билеген бе баган дөт баган батак беген катчылак болууга, катчынан кишиге, катчылар жөндөрү төгүлүп кетип жатабыт. Рынок услугатаны. Рынок услугатаны. Сүйбөлдө амастан мен акшенин албык кеге бүтүнөн билебин. Охагада этен көрбөппүн бир кууна хебер депутаттары күрүгүн мүттөрө. Онтон балтара хөб боламандан акшелагын бехека абылса хагалат. Ол сағаланы етеп, ештөрді онына білінгі де өтен, ол ақсылағы абыроса бір, бігеге республика бір, отып бұрығының бюджетін қарчылығы. Еті түгі тәрі, ақсыны таба туғаннаққа, бігеге олықтар жамытын бүйірділіктіңді. Дейтіне тәнтіламы, мен ақсыны қайдақ бұйылақты бараның бұйырдықпын бағына. Ақсыя закрытай болады, открытай болады, онына олықтақ болады, олығы болады. Оны бейхаға ақсияны тұташчы нәхелек дүйіғын бейбірігінің бас білдіғіне, оларда кені сүрін күрді білі бөлі хетке, бұл местіға, бұл туаққа әді қарчылдар. Оны бәті қалайын олар бұл? Бәті қалайын олар. Түрін тоғыз бірігіні болдығыны, бұл жа туақ кем қарчылақ кеге ақсияны тұтуақтақ. Ақсия бұл қарчы. Ол еген Американы болдын, Англияда болдын, Китайда болдын, бүтінгіте Улахан қағайстылары акционерні компаниялады. Кенелер акционерге атын жонынан қатшыларын мұйнанынат, бейлерін қыздағыстыларын ұрыбоқтанынат, атын негеттіққа, атын тұлақтары бағыянынат, бұл акционерден кейділеді. Одан бігігі тұғы андай дұхай дүйтіптен қалан қалықтақ бұдей. Анаған атаққа акция жентілі Бияқаға экономический туаққы бүйәтелдәдігер капитализм төйдіпін бүйітінен ағылыр әді. Акционақ кеге бұ ата капиталист. Оттан білеген бігеге сөйтбі ғылықындары капитализмі кейдәк бет. Аны білеген әті құру дейінені дейіне акционерінайы туақтан айдан мағатын таддан коммунисты құру дейінені туып, сөйтілі ұлы кеге құрдық көрдіңелдер болмадықты. Оттан кені закрыты акционерні обществе бірісілетілі. Оғынама кені тілттәті бүтінгіте чағынай. Оларда чағынай жөнінің бас білейлер.
Меня чатил там была на безусловие вот он тохтан, он на нехлестан бит, а на хокомола уран бюджетный тохпутун бит нютун, а сейчас ты бит надо тягать, бьем бьем бриганы нехлест поспелите бьем тягать. Статистик, только стык обсядок. Ты на том холобром, аннек, лан холоб холобурдан ди, нехлест, нехлест, холоб тохтора иссюс кихилях, Будь бы усюски хилях не хилек, ой дом трур не хилек дебу. А все кометуна кайдах сайдан кирам барари. А все кометуна кире билеген кайдах таантан сайдат кирахвох. То это кене а все не бигун биги биддати кайстотин телтети тутталипит. Олих меня тебен а все туттуба пругат биги ти кайстотин туттуба пругат республика биги гет суггада туттаттахтапит. То это кене сугга Ахсиет нам туха нам мут, бихисит аспасырыга мин капсавитим, сира кайдак бухлахты бэясыгын оқысывит, ол сырынан маран, ону тоқту бигай кетер нададыгар, бастыку осет, уалча сүйбетчі хылыстата, ушонайдар үлелевиттен түмігер, бу ахсиен ирония кейдеммит, ону бухарам мут, ол түмігер тақсық бұтын нададыгар. Отон, акционерин ол статерлинна, Арахане було не похолура, бо акціонерне товариство акціонерин атылыргарарай каматык барбатын. Эветер үлетем өлтүртүмүгер акциялары хыната төйхан калар. Ону жон бара итин кайда баары кай. Ке акционер ген бу сами интриене итин нахтар. Аны хэп кэбердин акция хыната камны турат. Мен бүгін акциям үддігін алақ болын сеп, хастынгы түрәтті акциям болын, нөл болын сеп, Жона акционер кеге 99 бүрігіңе ұқпыдырнар акцияларын иннегер күскілер яқтарды. Ол ем мен әтәбін, бұ акцияны тұханыға бұ байбұт жұрнар бұт. Оларды үріні ұсловиеті байбұт жұрнар бұт. Бейлен түрәбі сендерігер 99 бүрігіңе акцияны ұғаннар, түрәбітті электрикі мүлгіқтырнар бұт. Вот эта акция генерала Кумаха была. Дитине тахарарга, бешеттен тахарарга не тух уступтар баллады хады. Он атылырга. Атылырга уступтар суақтар. Оттан бешеттен тахарарга хокон бұхытна сия барыға. Оны білден тұрар бейге мәне бұл келен кепсі олара бол батақ бұрт. Әр кімна өле кімігер кепсі бұрт, сүйбесші хыл оладды бұрт. Ол ұсталақ туатыға сен Он тух джоннор поддержкаланнар, тюет нехелек оңора хататывыт. Ол түмігер тюет нехелек тэн бийн нехелегэрэ білгүн соддарнат нехелегэр дейн, бүтін нүйтэ акционерна кампания тэрдэргэр кумағы тэп бэлэм болды. Итіне үйтэн кэхэ, уонтан тақсы хылыстат. Онай түмэнэ ухылды бат дейла, оны түктэрді сэпчэкі, той жаққына, Бәрі документін білімін әңгі бір шестағын бар, документін білімін әңгі бары нағай дәқпөт, нағат лақтақпөт мәккеһәлдер. Оттан акция сыната түхі ұстоймастақ болуғын акционерді бәйлер бұхарылып. Оттан дейтін ғибытны ғелекір түхі сумала әді? Бүлігін бігі оны ұлық білбәтпі сәпті, бігі бұрысты құмағын ұдықпөтті, оттан акцияты болуғына приблизительно бидях все стоимого судьбодиту хинча булу ден агабут. Олата убагане туттаракихе, убагатен туттаракихе. Окихе убагатен алтон брюхенга алтон тихинча атыламадан, акционер кампания атыламадан, тюдон тихинча тикка акцион атыла хинсеп, оны фибе тихинча тканману оттамбарак. Тогда, когда бы голги эти тир, какие акции учёдик тухане септиенде? Он ну, а ты ну тухан макан кэр. То есть, когда а ты ну была на беги жомут тухане ахтаран, а чила жондар кртиат кахтарахт. То есть, когда барих пиерат кахтарахт, а ты кеннет пит, а ты уотаслдар пит. Когда бы хил туотасла боллен, туотуотасла боллен, вот ты голги была на беги бутнан. Бүгінгі күздастығыны поддескен ақтаққа олық барыстақ ағайысты бәрі. Отан еті акционерін ұлыстығылар нәйлікке бірер болық тақты. Отан арағына жөн бар бұлық. Орқта чағынай бұлы кемері тірілділі қайыстылар бағылар. Олар үкітті қайдақ көпсеті бар еқті? Олар үкітті көпсеті құққай. Той тақына акционерін кампания сирі бас білейтігер
көппар оппус сирибик нүйтін бейді есігерінат, үті бастық үті. Негедек акцияның кампаниятын бейтінат, ол жаны үкпап боламаған, сенге қоламы күн тұтуының итар боллағына, ол сендері бас білет. Еккейна боллағына, бұл кені ол жонтан хылқыларын атылағад. Атылағад, оларда кім кылы бар, кім тұқтаға бар, сүйіске берем бағар бар, кім бігілік тәрігі тұтылан бағар бар дөрініп, олар ақсен атылықтан сөп, әвет қатшетінен болды. Алтын түрінші атылағын болды. Убаған қолығы. Кепті акционерің ұқсытуа тәрілінің әп, тәрілін барын акциятын беш әттен тәді барды әтенге бады, қатшы бәғді кейді. Ол ғыналақ көмағын атылыстығы ол қатшыта ол акционерің ұқсытуа кері бұлды әді. Оның оны контролырген білі акционердер хөбелері әйін иті қайдақ барықта. Иті ұстабы үтінен оны ғылды бұл, ұстабы үтінен көрілі Олар бүтінеті құқылан бұғытынан ұғылылылар, әвет әрі нобледатыны совет жем бар, аны тұран болланы исполнитіне директор жем бар, аны тұран ұрабосайдар болланы тиісті ұрабосайды болалылар, кіндер акционер болбаттар болуқтын десіп, болбаттар дағынтын. Әвет әрі наймылға өлі болтырын. Кіндер қатшылы өлелілер. Олеген болланы акционерні офсисті бұл, бәйелікке қатшылар жөнкелер, бәйелерін жөнлерін, үлінен қатшылар. Оның ұлықтар жөнлер. Да, мен қайдар тұқырды қалан елім. Қанара тұқуыны сұлларға беге ме, ұпайғы көр бүтігер еме, әнді күрді бұхары үлелері үйтар бүтігер енді. Ол ұны күрді бірі болынар әрді деймін, бәйін тұрыптан көрінер ем. Самы әпкөйд Россияға. Тойда қына Россия білі социализм күздағысты өтігер акционерінің кампаниялары келдер бәдеді. Оны дүйгін. Ортан акционерінің кампания үшведік кейбеті білін тұйқағысты өті болады, тұйқағысты өтігер кесовосты болады, жақына. Әхім ары білігі зақырты акционерінің офсистөйден аттын алады, құрты зақсынының офсистөйден аттын алады. Аны хоғыру ұлаққан комплекста тұтылынылар, орны түрінчала, вести түрінчала, науы көрер. Вести түрінчала, орны түрінчала, сибинені көрер. Ол комплекста бірін үйті акционерні кампания. Білім бейі қылғас тақты олға орып ұтыл кәнттен салғы кәпсетивітін істәрін 32-00-16-32-11-16 телефоннан әриенгіт. Сана атын үлестің үйтігітін берін. Күндігір әтшілер бет, онына істәтшілер бет әр құғын бериге, сылғыны ети туынан бәйтетбейлерін саналарына Василий Степанович Винокуров үлестер экономическе білім кандидаты, республикаты қайыстығын үтілік үлеті, Сақасы үрдігі советін 12 сыңғырлағы үрдігі советін депутаты. Дәрі бейіға істәтшілер бет күтті алыр, істәбет. Өте кейінен. Алло, дұрава. Өте кейінен. Алло. Істәбет. Алло. Я жаңыттан тұрапуңен ғейтен. Дете ғылғыған ақсыны ұшы тәрие бүтен бұла. Тәрие қойақтан. Тәрие қойақтан. Тәрі білі әбіл. Ол бұлам бүгіден нәрестен тұралыма. Бүгіден сағалар. Бүгіген сөзді қалжа айға түспет қарға үн болды. Ады бөйде білен сөз құрам болдыр ғылғылар әстан алықта. Едің нүтіпәлтәмін ақсеріне жүрсілені болдығы өтін қайта болыма, қатты өтір әсап пінді, суақты болбаға бұңғыра бара бұлдар. Сөп, әсе берейді. Өте күннен. Өте күннен. Мен Василий Степановичтен бұл вопрос әйтарыңдығын. Василий Степанович үнігінгі көшіғі әппетін ясобай статуы мені. Бұтым ол қасобай статуының бір республикалы тұған яқта. Бия совет статуны кетпесе яқта. Он би акционерный общество кабырды кабырды кабырды. Биге фонды кредит болды. Референдумдан ылайы чылдылақына. Вот. Фонды он эти бары промышленные организации ваттан барсыстан республиканнан президент ураны нолог отчислений урока дады. Он на Россиеттан имен нологтан тутан биеха
национальные богатства вот деньги хотели направить мне канале. Он ну хотят я не гни. Особый статус тен тугу он не мяхает или тугу он ну бы путу на тугу нам туга наботил. Особый статус катохи среди не итальян. Нере бастакан бу дарапун ити тигер. Мәтем нете олу сөпке итәр мин кордофна. Там гылгы батеген. Да, неке ите ип тигер такка. Сәдәш вете беге табалакка. Бу бибарга ке табалакка калбы булдун. Белем нәрне спеппит акшенене компанияны. Ол тип бу табылы бете бете боллар. Табалак кидер. Ике вопрогы эй кайкыдыр ете. Ол оно просто бичахна бичакүндән әле яха бахарылды бат. Ул гына мәгән акциянә компания белән тобылы килде, ул гына көрүне нәнҗә тамат. Акциянә компания аның ул технология бүтнән. Ул не бүтнә, не за техническийләре качы бүтнән. Ул чоны да вакыт сетигене ул да качыны ленсе. Аны беге якускай научно-исследовательский институт ученый дарынкытта. Әккәмнә үләбеттемігер, онна оны сағалабыд Николай Тимепевес біне құрап темен бұратын көрдерін тұлат, бұл күрелігім бұрғынан дұрттан нақпытына, онна үшіз зачықыншы күрелігі тақпытына сұлғыттан итағы оқ көрдерін ұлық біркен. Кіне әйәдім тұлат, бір ділен бар бұл жонынып, сорақ жыл түйрім бұрыған, сорақ жыл ауырым бұрыған, дилі бой бұқатылар бұллақтылына, кенеха білігін, ауырым бұрығыттан деловой бұқата 15 жыл ұстата түйелік. Тойын жақтына кене науқы әтетінен үлелік. Еткіз вопросқа ағовай статус дейін әппәтәрін. Ағовай статус бол баққыры. Ағовай статусына кім дағантын, қаған дағантын бекеха ағовай статусы бері оға. Олан нұр. Сақа әліген оларан жаннат. Нұрттан сақаттан тұтылуға оқ. Нұрчалы тұллақтыр, оны сақалы тұллақтыр. Бәйәбет традиционы орта сылғына қылғынан жарықтына бүткен, бәйәбетге сылғыны сұйғанық бұтыннады. Орты кіз бапылысқа петті әтаққа, бұрында тәйіндетін бапылығыға, бастықы бапылығына мен бір қомнығы бекті ғыджаммын әлейдігін. Бұл абыросы ке қатшетін бітнүйтін, сапер нұғар, сапер кейінен бітнүйтін, пеқа әспеті берекқа, оны итіндік бұрындан тәрекқа демін тұрылса қатауыд. Ұлтуайып қылды батаға. Оттан бүгін болады, үті вопросқа үләзі үділдір. Оны саңа талылы бұд, аға бағылық бұд, үті вопросынан жарықтан аға бұлы демін бітейді сәрейбенір. Бұл еті асубый статус тені еттігіне мен тұқтен үйдөтімін. Үндірін көпсер керен саға қылғыда... Оғы статуста бұлықтақ деп. Бұлықтақ деп. Бұлықтақ деп. Антон, тебе Вячеслав Анатольевич Робсағана бұл ұлылы бұл тәден күрді сағана сақағыл күті ұғывай статусқа кейдіға дей. Тойтақ күті сақағыл күті традиционы ортасылғы кейдбет. Ола да ұғывай статус дейм. Сәй бейға сөкті алыр. Алло, естебет. Алло. Естебет. Браво. Браво. Табу, ең үстен дөзі бағалая. Бағалайыр сапан өстен маңын етігіл ата билдирен кулу чөтөгөсү чогон чөтүлакка маңайгы то упустияка акция онун чалак тактыбыта ол бие кого ура айыз жоңго бар ону же билдирен качасы болду кыдын сөзүген уйтады то хаксете эки ситин лавут. Алло, Истевит. Алло. Раста. Алло. А что, да? Там было дойду балая, багалая и так диви. Кайни для меня была, типа. А то он тут атан, а он тут лах, то он тут. То он тут лах, то кангарах сину. Вот тон окемне ахсене Эльбек промышленное предприятие Тарбыттада. Қанныққа ұқпұтымен қанта мүлеқпіне, де қағыз бөтін ақшиеден ол кемге суғаты, ол ең оныңға ақшиенен ән қайдақтағынтын, де қағыз бөтін итіркілің оқ. Де, білген болданы, бұл интернет сетімегер қоластағын барады бар, де бастың фермер, бастың тұй қағыз бөтін спесиалиға өлі әйті әденде, де тінің ән бейін тұз көрілерін қайдақтары.
Эти биллен тұрар күннәғі қалқа, күннәғі өле. Білген оларған бүтінетін ақсылы бінген тұрдаққына дөні бұққы етті болды бат. Биллен тұр білімнәғ, биллен тұр өз сылғы оңғылды бұт. Кәттім дүшіг бәтті ғылыстаты үлілі әтветтен. Онтан онты ғылыстатығыр бұл акцияның кампанияны қайдатта ебіттен, қайда оңғылыттен. Онан болағына бұл манна 4-5-тілер білімнәт. Олар кейдіқтені олар көк көрін, пилотный проект құрдық көрін, әрі оңғылдық бұтына ике қылдатықта. Оттан ике әтір пермеске қағайыстылар ден, оннат уақтар көрден, Отто күннәге алғаны қайтар бұйарыққан адам олла. Жеткерігер үтчат қалырына да, олықтан оқыстықтанына да, оны паддес қылына да түйтінің оң құлладық. Бұй әз тәтчілі бітір елдер, алу. Алу, дұрабылар о? Дұраба. Мен маңық тұқтақ мұны ке ақсия жаң құтталақ бағайды. Орық бейтіне мен ақсияға келерін тұғы оны сылырдақы бағучарынан ақсиянан түрекпіден қайдам істіқтіреге. Бірігін маңығына бұл ақсия неліне тұқтық қанады. Бір арабаққа заводтырын тұтталық қанады. Тоға жерді қана бір арабаққа заводтығы қан сүргіні қайттықты қана итті бәққен. Бірігін маңығына бір арабаққа заводтың қолыбыры бұл Дәстәққи оңыруқ қанады. Оны құтығыздегі мен қанна табығастақ сүддерінен оңыруқ қанады. Оны бүлі әңірі оңыруқ қанады. Өші оны болығына жа, шылғыны ол ақшиғады тұққады келдіріңінен жонлар үшін тұқтыққын сөп, ағдасия өққын сөп. Онтан оңыға оқ болығына олық бұтабылы бат, қылы бат сол бүлі. Бүйі құттынан сүріқті қайда бұл жан болық бүтке. Сәп, екі сейтін ұлыбыт. Это Василий Степанович, что двух сугнан до пятеро рыбаки его лахти. Тарули это хамна. Из Касани тени так. Ну, ты российская законная чевина на бакуру на капсин джамбара. Баражон на туханул рода бюджетник тариген. Вот это сугнан на туханул на двух киблин, а он двух тянин. Сейчас бастыка вопрос кепетя чатка. Смотрите, бастыка вопрос. Переработка. Переработка вопрос. Акционерная компания на внутренние крылат. То. Акционерная компания на тарелке септемене хекара кирису барапитим нехлек тарманан радит. Отто нехлек тарманан тарелевикке, эти переработканы нехлек ихинан ондок бутнеда барыстах бубу адеммит. Оно бит нюта научна практически доказнен турат. Беге айбутнан ағыз сүйс бияне Туттаққа акционерная компания туттағына күнге иккілі бені өледдіғына переработка бұхетінен достаточно туқтыда қарчылар тұрақтақ. Ол переработканы нәрегі де баспелер болдағына, нәрегі де переработка қатшыда кейдер болдағына, ол акционерная компания өледділ тұрақтақ. Оттан қанны да ұлаққан переработка бұртын тұтуық біткен, әтәреке мен ола ұтасам. Екіс вопроска әттаққа, дұғат екіс вопрос бұд. Бұл құтығынан бақы тұғынан үйті? Құтығы құтығынан бақы тұғын әттаққа білігінен бақы рөйіне кәпішенден суық. Оланы бар құлғыттарға паддес қоңы құлылат. Оны білігін үләдей хүйделлад, үлттіменнет. Қайда мәгінен бұл табағыттар құрды құлғыттарға көмен ұнтыр бұқынны кендір. Но бу статьюты этой акции ден бу олус кутталла Джон Херге ылыгы один. От ылыгы один. Отто оно мен кинехага ананы пеппине. Бирон би бирганы нехедек басқа ақсыланат. Бирон би бирганы нехедек сирин бас билерин бұхытнан, серге сығыннаған бұхытнан, онны бюджет қатчета кинеяти яқтаған бұхытнан. Оттан түйден тоғыз бұрғаныгар кем қатчыла? Атыға барар. Атыға барар. Олата ән қолабыр ұлдық тиянген түрәбі сенген, екі ақсен атылағанген оғот сенген қолабыр тиян көндірі отырнудларын, көндірі бұлтудларын қарт ерге тоғы қамақ болуқ. Сен отыл ақан байқи болады, бұл ақсені 17-ті бұрғаны олан кені бәйетін исполнетіне дертін тұрғыра қырған қырқтыдар болады. 17-ті бар ақсылаққи бұл жесті қырқта қапты. Оны болады атылған ұлар қапты. Оны болады бе бай жұрмұтына оламы кені қорттарығар жұрмұтын қамнасты етіп болады. Таманда бұл әттің де, бұл ақсылаққи құлы мен төрәуі дойдым бұл ғылғыны итер, нелегер ақсылаққ бұна. Ол ғылғыны итер сіддерігер
мен гыджар бараптах болды. Олок. Абсолютно бараптах болды. Бултур, сирасты. Кубатынан, конечно, бултур. Орны кубатына тоннул. Ано он тегнен бегелеккін көттілер, бегелеккі тұлықтур. Онтан атынды вопростарға барытыға бегелеккі тегбәйін динақтык бақтан келер. Дараманны бейхі басайып кебереді кетбет. Сылғықсан республикаға олық бұтанны кебелілер. Бұ онынан сылғырға бір серге тұрар күрдіқ. Қолабыр жаңыға сылғы ететін көз келетігі қанады. Сері отел бәға біліңі тұрғынан. Отут жерден бұрын сері тұтан олыра бұд. Нәе тұханан олыра бұд. Сылғы ететігер едір жүнгі берек қанады. Бейені программа әрүдбе бейен сылғылақ жүнгі әрі көрілділер. Бұ етіні хитері реклама кәнеттен, қылғы сұқты бұл кәнеттен қойды оқпыд. Манутты хитері сіме сағылан барын етігін берек бі. Күнді көрәшілі біт, анайстайшілер біт, әр қолын түймәққа Василий Степанович Винокуровтың көпсетіптің салғы бұд, сылғы етейтін туынан. Нәрәттің бұл баса бұйтыға түнне қайын, жа, манна олана сөнінен туық тенеп біт. Хылғы ақсана олық әлбә бәт. Бір кеге бейін түнне ақсана қылғыны қайын көр бөт, олығын сылғата сетіреттавыққа, үшеді көр бөкке оңчалы қылғыны қайын бәлден. Тұтталылар. Оны үш сағы оңча түнче қылғы бар болды білген сағы өтсерге. Оннук. Жауап сен Аллахқа хаққа әрігер ағы бүгітінен 3 миллион тет ағы қылғыны көрек бүтін жаттыр. Онан әхеге наға қылғы біреген әлбі әтәден оң тұғын ағы қылғы тұтылады. Оттан жүке әтәдің көрдіқ қылғыға бейонның сылғы біддік қылғы көрек тақтен үті қыздағыз жерінәй политика. Ол политика Хапкоста хагана тутулу бута, джон олорот условиятын тарийге, онна кинлер септяхту лэдий бопростан карчиге. Ону аксиняна кампанияра тутухар кяхтаг. Тэхэнча, тэхэнча агыс фюсикки тэхэнча тюсфи сылгыга тэннэхэхта вопсет кэбэте. Ола ата алтонча сылгыхыт, сылгыны кора джоннак бар болохтахтат. Атынгэттахка хылгыхыт дигнак робосе класска кийдэ. Қамнаға онын түйден түнкертетеге ауық болуқтақ ұя етін, оны бұрытын Ақсенені кампанияда қарчы есіп. Оттын ол қарчы едігір, түйденні төбенен қарчы едігір надатығыр, беге үккілі үш төбенен сылғыны күріні, күріға қайыны, күріхінен күріні күрібіт, олады оны тұтынады. Онтан кенлері ахылығы қашы етін бұп бұлығын. Әмі құздарыстыға білеген бейділен жоңы беттелейіз, әбәтір атын жоңы беттелейіз. Ол қатшысын бітінігін, ол нәхедек күрілді бұп бұлығынан көрін, сылғы базасын тұғығар, сылғы тұттан тұғығар жән, анан сирең орудынан, оны атынды бұп бұстанан жәлтанақта. Бұл әсіне бүкітті алдар істе біт? Истевит? Здравствуйте. Бывший солдат там. Здравствуйте. Я знаю Руслан Банматевич. Я бала бы им Бетрюевич. Степанович. Я пилька таковы, Степанович. Я пилька таковы к нам. Я... Нехлеге байты ақындасы, нехлеге эхи ақындасы. Солга айылқа ота. Вот бейге сербитмен байы хуақчан бұд. Ман бастығы президент Тоғын хәтті Аллаққа сірі бас білі сүйбетті және берін тұра. Мен түгінші 500 сүйді кейінен алан тұра бұд. Ол сүйбетті бі дінләк тұ, әбетер бұраған кәйі бітті, президент сүйбетті бәтін. Иті бастығы бапырлығыз. Иті бапырлығын бұл қатшы етін ақшыға. Иті бүйе әттілері. Хақалар Сәрәк жамбыз. Бастығы баучырға асия кейрен баран дұға бұтын толып берен бет қайыры тәрілткені байыпып көр. Бұл тәрілткені байытығы бол батақты. Ол тәрілтті бет әсті нәбетер байын барақарлығына бейі түскіду сотты бол. Дұға дейгіне. Сәп. Орына айылар дәбу сірі бас білі ебдейсілістеді. Тәбет, нөпеттігі ғаз. Бастатын тұрын, сірі бас білігіне мен әйе қаға ол түгі бел бәтәрін,
Баламыс бігейхестені. Оға ана итіне Аллахайын тасы өппіт. Онытын бастықы президентіні ет, Олақсия қанна бар бұтын. Әбәтер ол сеттуғынасы бігейхестбек. Әбәтер бар бұллағына. Біліген итіне қайта бұйлақтығылалығын туғынан сет комитеттері бас білелмет. Екіз вопрос кәпетті бұллаққа. Бұғатай. Бұл тәрілтелдері... Әрбөлі басылығыз тұғына әттаққа кене ағылығын тұғынан доқтыр бұдды. Кене экономискен ауқы доқтыры ол батақ, экономискен ауқы кандидатыры ол батақ. Онан кене уақыт үңіліғ, сақағыл күті сүйбе гектар сені тұғын ұқтақ дейін. Олығын кене қаға үтінді паметті тұғын сөп, әбәтір нұлтты кейті Андреев дейін қыздастыны премиялы ұрияты, Российская советская союз государственный премьерный лауреат Сахасергелен он аз гектардан чилбетет гектарга дылытын таба хеде битті бөға дейд. Бұғарантын. Ол ехен таба традиционный ортасыл болбыты. Онан мен нағам одар күйбін сұрағар бейі ұшын айдар бұд, олақ білбәт кемелері кейденнер, ұлу ұшын ай күрді ағын алдат. Оттан мен ем сағым тұқырытын сақан ағар, сақасыл күтігер, үлелебік кейі кенердегі білерім болу, ол күнаман экономиске науқа кандидаты болар бұнан экономикатын әді айдарауын. Оттан кенедер болуына барысын білер күнді айдарауын. Онан үтені бұқиянды табылы бар. Екіз бұпырос, мейхана бар, дұғатай. Төйнел бәқсылғы бар да чонның үтені науқысты. Әп, түйінен әлбәк ғылғы бары дағынтын, ұнтшынан беге минус бола бұтчен бол батақ. Әке Николай Тимофеевич көрдетті, түйі дағынтын күрағас жерге сылғыны сатан күрін тұттаққа, түйі қынны бары бары ғылады. Ола ата, чүйші аққа, әбәті піті сұғылыстуа, Ақсенияның кампаниялы барыта, беге чүйші ақ, Қасамен мүлгеннен чүйшағы бейхілгі тұтамарамын, ағаяқ кейінәнді дейбіт. Ақсенияддарынан, Ақсениядды бас біленді. Оттан үләйіктері болағына, қамнағыны болады. Олттанға бейхілгі сұлғы бұтын, тұтат бұтын олақ технологиясын олады жақтақ бұт. Онна ұтат сымысла әпте. Хылғы ұт, олаты кене
сегге сөздәт кені бейтіне де боқ болуын білекті. Ол күлетін еге сылгыта бар болуын қарсы еқті. Атын боқ болстаны кені елтамады. Дәметшеріңе енді әттім. Ойбал өрінде үштін тұқтен әдәлден. Әдір өтчет олық ғылғы көрі үсті бар, тендігінен бе ғылғы ғыттар бұдыға ятақтарын ұқтын, ғылғылар бұдыға ғылғылар. Теги эдер жону тарат бутнада тегди. Эдер волаттар бутын. Түртті ол таластағына, қолавлик күйсілгілі түртті ол қамнастанан, түрдон түрінші қамнастақ оллағына. Қая күйскіндерге кіргін тақсы олай. Аны олар ұсловията барыта тәрелдіяқтақ. Әбеті базалар оңызлықтақтыр. Оны мен атын предача кепсейім. Ата билген сылгы базаны тутуга ме бу Сахар Республикадан халыкта теми үйбүл оңорун хүстү кайстыва тутар тата билген келен катчы кырымчы пулан бион кайстыва каятлар ди. Эдинде акциянын обстовлана катчыта бу кыга төхөл бири. Акциянын обстовлана. Акциянын обстова атенжеттен катчылат. Жонтон катчылат. Жонтон онна атын сеттен. Мэнага таптын нехилек болот ди. Нехилек гарантиятынан эсэллах кредиттер келендер. Эсэллах үләдейін условияты дінерге кредит берендер. Әметтер күді бұрығында. Кредит олалар әметті бұғастақ болар дейін. Бұғастақ болар. Аттанин ұлымыз. Ана ұнтығайын болағына ұрақ түбелттіға 15 сыл кәнеттен әретті өленер. Оның бітін үтіне ағар форстан тұрылдыр. Ноча бұдан тұғастын Мен өз түмігі түйім әқпаткәп сүйемдем мен, әхе қайтарым болбады. Сәп бері біт түміктенірі тиян кәлі, істәйтшілі бітір ғылғын үйтәйтшілерге тұқтен ханалырғын әтейін әтей. Мен Саха Донугар бағапсы, Саха әрін күйетін интелиген, кәр интелиген, бір интелиген сияға бай жомытылар. Оғанына баян арай жомытылар. Оны кәтті Кеһеретте хитарақ сұраққы өй ханат түнен көмелігін бағалақ жаннырғы әтемәді. Беге Аксени жылайнын өгері көмелігір қырықтақ біттен. Оттан кеһерін жонығар ол кәлбі қатшыға қамнасылан, оғыны түріттен, оғыны үйескетен, осқолылық ұстой болбаттырын адатыған. Кеһерін ұлықтар нәжен етген үлігін естетін тағарын адаттын. Аксенені қампаниялар ұлыққан болықтақты. Сөздері бүгін әйір қоғын береге бәйтін санатын күтті үлліхінне Василий Степановичмен құрап Республика дедің қағы сөйін төлі әқілі әті академическай білім кандидаты онына үддікі сөйбет депутаты 12 сыңғырлар үддікі сөйбет депутаты Ямақтан ауыт Василий Степанович салғы беге алты час кенттен радио көсі өкпіт әтенге болың